Al-Quran itu obat, bukan obat lahir saja, tapi obat batin. "Wa nunazzilu minal Qur'anu ma huwa syifaa'u wa rahmatul lil mu'minin." Ya kan? Jadi kita mulai juga di rumah tangga. Saya sangat yakin, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, semakin hari negeri kita ini akan semakin baik. Jangan kita tukar nikmat Allah dengan kekafiran. Bertambah banyak nikmat Allah, bertambah taat kita kepada Allah. Kalau ndak biasa selama ini salat berjamaah ke masjid, biasakanlah. Iya kan? Kalau ada kita yang berselisih paham, bermaaf-maafanlah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lai tadanga ka balakang, ibu-ibu? Tapi ndak sadonyo manjawab. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, singgah ka Pasa Bukiktinggi, sia ibu-ibu nan tak manjawek salam, ambo doa lakinyo babini ciek lai. Amin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dari Baso ka Tanjuang Alam, ari nan sadang pukua 2, bapak-bapak, ibu-ibu yang telah ikhlas manjawek salam, mudah-mudahan masuak sarugo. Amin. Kareh aminnyo, nak. Rancak nagari Sungai Duo, Masjid Muhammad babantuak Ka'bah. Sarugo Firdaus lah manunggu kito, tataplah taat kapado Allah. Amin, ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Asyhadu an la ilaha illallah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, sadiqul wa'dil amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa man tabi'ahu bi ihsani ila yaumiddin. Yang kita muliakan, jaleh kan? Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Muhammad Nagari Sungai Duo. Seluruh ketua, ketua bamus, ketua musajik, tamasuak ketua julo-julo, itu ambo hormati kasadonyo. Nan kito hormati, Bapak Wali Nagari Sungai Duo, Bapak Wakil Ketua DPR, Bapak anggota DPR, dan beliau juga sekaligus pengurus masjid, dan tadi menjadi protokol sebelum saya naik mimbar jadi khatib tadi. Ternyata dalam ulang tahun Nagari Sungai Duo, beliau dinas bakajaan pulang. Alhamdulillah, salamat tibo di rumah. Maka semaraklah acara kita. Tadi ada salah satu sambutan Pak Wali, saya belum bisa mencarikan tempat yang terbaik. Tu khilaf Pak Wali tu. Seluruh acara tempat terbaik itu di masjid. Tempat yang paling buruk di dunia ini pasar. Tempat yang paling baik di dunia ini masjid. Cuma untuk manampuang jamaah banyak, itu mungkin yo ndak mampu musajik awak, bisa sajo di lua. Mungkin dek ari galok-galok paneh, raso ka ujan siang ari, ati nan arok-arok cameh, raso ka mukia dalam janji. Ya kan? Kita sudah berkumpul di masjid ini. Mudah-mudahan usaha, ikhtiar, amal yang dilakukan dengan terlaksananya ulang tahun Nagari Sungai Duo nan ka-15, karano dulu dijadikan Nagari Sungai Duo tahun 2010. Dan sekarang sudah 2025. Jadilah 15 tahun jadi nagari. Di mana-mana sekarang, Pak Wali, nagari ini dimekarkan. Karena ada bantuan dari pemerintah untuk nagari. Nagari kami dulu di Kecamatan Baso hanyo limo, kini lah jadi sambilan. Jadi sambilan lo bantuan dapek. Jadi nagari ko rancak dimekarkan taruih, karano panduduak tambah banyak. Nan kito hormati Bundo Kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo. Kok lapa tampek mintak nasi, kok auih tampek minum aia. Alhamdulillah, tadi ado panggang ikan nila, tingga kapalonyo se, antah ikuanyo antah di ma. Itu nan basuo di piriang di muko ambo tadi, ah. Kapalonyo se. Tadi cilok kuciang, ikuanyo ndak tahu, Mak. Sudah tu ado anyang pucuak sampelo, sudah tu ado goreang jariang jo ayam. Sudah tu ado sayuan timun. Mudah-mudahan ibu-ibu yang bekerja keras untuk manjamu ustad. Nah, sabana nan dijamu tu ambo sorang tu nyo, Pak. Ko tabawo-bawo sinan lai. Bawo-bawo. Kalau ndak ado ambo kamari, malu ado itu tu. Atau ustad lain lah. Jadi syukurlah, Pak, dek ambo kamari, Apak dapek makan lamak. Amin. Ya Rabbal Alamin. Ya. Bundo Kanduang limpapeh rumah nan gadang, urang nan arif bijaksano, tahu jo paneh ka malatuik, arif jo rantiang ka mancucuak, santiang balega di nan sampik, pandai babisa di nan lapang. Dek santiang ibu-ibu batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanak, kanyanglah urang di Dharmasraya ko. Kok tamakan di raso nasi, 4 tahun tainda lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamak. Bumbu panggang ikan tadi ndak tangguang santiang. A resepnyo tu, ibu-ibu. Ambo kalau co itu bini pandai mamasak, indak ka makan-makan di lapau ambo. Santiang bana raso panggang ikannyo. Amin. Ya Rabbal Alamin. Yang dihormati niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Mudah-mudahan niniak mamak di Dharmasraya ko sehat walafiat sajo. Amin. Kemudian nan kami muliakan para ulama, nan basuluah tarang di dunia, bendangnyo sampai ka akhirat, kok duduak bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata, aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Nan kami arokkan anak-anak kami generasi mudo, baik dari mahasiswa UNP yang sedang ber-KKN, maupun anak-anak muda kita di sini. Kutiko kalian ka lahia dulu nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak, pintak buliah kandak balaku, ananda lahia ka dunia ko. Maso ketek kami aja mandi, lah agak gadang diaja makan, dibalikan subang jo galang, sarato maniak ganto balampih, dari ketek kalian lah gadang, manjadi anak bujang jo anak gadih. Siang disuruahnyo sakolah, malam diajanyo mangaji, anak bujang jo anak gadih masak pangaja, bak baniah satangkai padi. Guno samkandih kami ladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak bujang jo nak gadih kami gadangkan, ka pangganti badan kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo kan? Iyo pangganti badan kok tuo. Jadi namanya oleh orang sekarang regenerasi. Mudah-mudahan anak kita terhindar dari narkoba, terhindar dari minuman keras, terhindar dari LGBT, terhindar dari judi online, terhindar dari segala macam perbuatan maksiat yang tidak saja merusak masa depannya di dunia, juga tidak ada harapan akan selamat di akhirat kalau sudah bermaksiat. Mudah-mudahan anakku yang laki-laki menjadi anak saleh, cucuku yang perempuan menjadi perempuan salehah. Amin. Sia nan alun bahormati leh. Alah sadonyo ya. Bapak KUA ado datang, Pak KUA. Baik. Ha. Yang kita hormati Bapak Kepala Kantor Urusan Agama. Ya, karena saya ndak tahu dan tidak satu pun tadi yang menyebut nama beliau. Mudah-mudahan segala urusan agama yang beliau urus lancar. Ya. Kan lah nikah yo, Pak KUA? Alah. Ha. Ado di Padang, Pak KUA ko alun nikah, hanyo maagiah nasihat pernikahan. Atau ndak cocok? Ah, nan ka nyo curitoan, kalau urang alun babini. Ambo lah batahun-tahun dulu, Pak, jadi ustad di Padang. Ndak ado urang maundang ambo manasik haji tu. Ah, pai ambo haji tahun 94. Pulang, nyo turuik dek urang ka rumah sakali. "Buya, Buya jadi guru manasik haji, cek." Dulu ba mangko ndak pakai ambo. Ah, nan ka ustad curitoan, ustad lun pai ka sinan lai. Ya kan? Jadi nan bujang-bujang kalau lah jadi KUA, capek kalian babini. Ya kan? Ah, curito nan ka dicurito, nak lun pernah babini lai. Bantuak si bisu barasian ni. Takana lai. Takecek ni. Kito baco ayat yang berkaitan dengan kajian kita hari ini, bersyukur sedalam-dalamnya dalam rangka ulang tahun Nagari Sungai Duo. Kito doakan salamaik nagari ko sampai hari kiamaik. Amin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. "Fadhkuruni adzkurkum." Apa artinya? Maka zikirlah engkau, ingatlah engkau kepadaku, kata Allah, maka aku akan mengingat kamu. Jadi, jangan harap akan mengingat kita Allah kalau kita ndak ingat dulu kepadanya. Ya kan? Sebetulnya kita ingat kepada Allah itu juga yang menggerakkan Allah. Kenapa? Kita sudah menafikan diri kita. La haula wala quwwata illa billahil aliyul azim. Itu pengakuan yang harus sebenarnya kita jalankan. Aku tidak berdaya, tidak punya daya, tidak punya kekuatan kecuali kekuatan dari Engkau, ya Allah. Tapi kadang-kadang orang lupa dengan ucapan tu, Pak. Ya kan? Lai tahu ang maso den anggota DPR, banyak na cuy tuang je. Ah, ini bapak-bapak timbul kesombongan. Ndak takana la haula wala tadi, kok lai na dibaco, tapi ndak diamalkan. Sia den nan paliang kayo den Dharmasraya ko mah. Ringgik ameh den sakaleng susu gadang tu aja. Jo angok-angokan den bali ko mah aja. Ha. Itu namanya sombong. Sampai kini, Pak, ndak ado urang nan sakayo Karun. Sabuik lah dapek urang kayo di dunia ko. Belum ada yang sekaya Karun di zaman Nabi Musa. Berapa kekayaannya? Kekayaannya tersimpan dalam gudang. Gudangnyo tu pakai kunci. Satiok pintu pakai kunci. 24 ikua unto mambawo kunci gudang. Ah, singkua unto tu bara kuncinyo ko lah. Iya kan? Ah, begitu kayanya Karun. Hanya hitungan detik. Hitungan detik ditelan kekayaannya itu oleh tanah yang merengkah bersama dirinya. Sampai kini lah canggih teknologi di dunia ko, alun dapek di urang Israel dima arato Karun ko tabanam. Iya kan? Kalau dapek kan kayo lo urang nan mandapek tu, Pak. Ah, di ma nyo andokan dek Allah? Ah, itu Allah itu berkuasa. Ah, untuk itu tetaplah kita hamba Allah. Hamba Allah tu artinya, yang dikatakan hamba tu adalah budak. Kalau budak harus patuh ka induak, ka induak samang. Ya kan? Jadi kalau kita menyebut diri kita hamba Allah, kita harus patuh kepada Allah. Ya. Kalau peraturan Allah itu dengan nafsu kita adu, Pak, ndak pernah ka sesuai. Peraturan Allah jo nafsu diadu ndak pernah sesuai. Ya kan? Kalau boleh kita ibaratkan, kalau peraturan Allah tu bertabrakan dengan hawa nafsu kita, kita harus sadar peraturan Allah itu yang akan kita ikuti, hawa nafsu yang akan kita tekan. Ya. Contoh, ma nan dahulu kupiah ko jo kapalo? Dahulu kapalo. Kalau kupiah sampik, kapalo nan ka ditarah atau kupiah nan ka dituka? Kalau kapalo nan ditarah, tu lah ele urang tu. Ya kan? Jadi, kalau ada peraturan Allah bertabrakan dengan nafsu kita, nafsu kita itu yang harus ikut. Jangan peraturan Allah harus disesuai-sesuaikan dengan nafsu kita. Ya kan? Itu inti dari mengingat Allah. Allah akan mengingat kita. Sudah itu apa kata Allah lagi? "Wasykuru li wala takfurun." Syukurilah apo nan diadokan Allah untuak awak. Ambo, bapak-bapak, sasuai jo takdir Allah untuak ambo, ambo ndak jadi petani, ambo ndak jadi pedagang, ambo ndak jadi pengusaha, tapi jadi karyawan PT Semen. Ambo rasoan sampai duo kali nak gajian, Kemudian karajo tu lai bataduah, walaupun maangkek semen, dan gaji ambo tu bisa ambo kirim 1.300 pulang untuak uang sekolah adiak ambo di STM. Adiak ambo tu pintar sekolah. Ma jadi pegawai sampai jo nyo kapalo dinas. Iya kan? Ah, ambo ukua jo itu. Kalau ambo baranti baliak sinan, ndak ambo tahan karajo barek, adiak ambo putuih sekolah. Ah, jadi takdir ambo baitu. Iya kan? Kemudian ibu-ibu dan bapak-bapak yang terhormat, taangkek ambo jadi karyawan tahun 77, masuak tahun 74. Umua 74 tu, itu umua ambo lah 22. 3 tahun kamudian, jadi karyawan tetap, kalua NIP. Ah, parmintaan ambo partamo sudah taangkek tu ka biyai ambo, babini. Biyai, den babini lai. Ko bini ang lai? Yo, bab itu adalah karyawan tetap. Ya kan? Kok ka baranti bana, payah lai maungkiknyo. Sia ka bini ang? Polwan, aja lai tembaknyo ko, cek. Ya kan? Bialah den carian siang bini, cek. Anyo carilah bini di biyai ko di kampuang. Ya kan? Ibu-ibu dan bapak-bapak, kiro nan dicarian tu anak mamak. Ah, kecek urang gaek ambo, ndak ka malu ang mambawa baralek doh. Lai sapadan jo ang, bak pinang dibalah duo, cek. Iya kan? Hanyo itu se kalau babini ko, nyo jan tinggi nan salero. Caliak bantuak awak di kaco, ah, caliak calon tu. Alah saimbang lah tu. Iko awak kaliang buruak, bini nak rancak lah. Ndak amuah doh. Alah saimbang jo bantuak awak lah. Nyo kalau rancak nah bini dari awak, nyo keceknyo pelet urang. Ko payah ko nyo pelet bini ko. Kok buruak nah dari awak, malu awak ambo baralek. Alah sadang elok, alah. Alhamdulillah, sampai anak ambo limo jo baliau. Sudah tu nyo lah maningga ampia 5 tahun lai. Ah, begitu takdir. Ya kan? Dan saya sampai pensiun di Semen Padang itu bekerja selama 35 tahun. Kalau menurut ambo, Pak DPR, ambo berprestasi karajo tu. Batu, jolongnyo kapalo bagian kasmen. Tukang angkek semen. 35 tahun kemudian manjadi kepala urusan konseling rohani. Iya kan? Jadi kapalo jo ambo, Pak, eselon 4. Alhamdulillah. Karano ambo jadi ustad, ambo lah pandai mangaji, dipindahan dari pabrik ka kan, ah, tibo di kantua tu batimpo si nikmat lah. Ah, tu, 2 tahun di kantua tapiliah jadi karyawan teladan. Hadiahnyo pai ka Makkah, biayanyo dari Semen Padang. Cuma pulang di Makkah tu kawan magiah awak, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin, Haji Bidin. Namo dia Ristawardi, bangko Bidin kalian imbau. Bidin tu biaya dinas. Alhamdulillah. 400 bates, Pak, sakali bates karyawan tu, 12 nan lulus. Kan syukur awak tu. Alhamdulillah. Ambo kapatang ko diundang urang mangaji ka Balubuih. Di Balubuih tu, Pak, di 50 Kota, urang sinan suluak banyak. Ulama tarikat kan. Dibakuruang di surau 40 hari. Dibawo ambo bajalan-jalan ka tabek ikan kaluih. Siko kaluih tu anu, gurami. Ha, yo lah agak moderen bahaso siko, nah. Di kami kaluih tu. Ha. Jadi, gurami tu bitu-bitu dalam tabek. Ah, makannyo ko, Pak, daun kaladinyo. Kenapa begitu sehat? Ya kan? Dagingnya semakin banyak. Karena apa? Ustaz, coba lihat. Aia tabek kami ko barasiah janiah, samo jo aia kua. Bab itu, karano ndak pernah kami ganang, kami lapeh aia ko ka bawah. Aia masuak dari ateh, ya kan? Kemudian kami lapeh lo ka tabek urang ka bawah. Jadi aianyo batuka taruih, barasiah. Mako ikan ko sehat. Baitu jo pitih. Terima kasih. Terima kasih. Sudah kita terima, kita kasih. Jan ditahan di awak taruih. Anyo bao lo ambo ka tabek nan tak amuah urang malapeh aianyo ka bawah. Nyo takuik tabeknyo ka kariang, nyo patinggi jo pamatang tu. Taganang-taganang jo aia. Akhianyo tabek tu balumuik busuak. Karano aianyo ndak batuka. Lai ado jo kaluih di dalam, lai, pai bitu sia. Lamo-lamo kaluih tu tabaliak mati, dagiangnyo busuak. Ah, ini, Pak. Jadi, harta yang kita bagi itu kepada orang yang berhak menerima, itu termasuk mensyukuri nikmat Allah. Pasti nagari awak aman. Kalau kito tumpuak-tumpuak arato, Pak, bisa tibo galodo, tanah long. Siko ndak ado gunuang doh, Pak Ustaz. Iyo indak. Coba lihat di Los Angeles kemarin. Lai ado utan tabaka? Ndak ado doh, Pak, dari langik se tibo api tu. Ndak barapo jam habih. Inyo bausaho maancuakan Gaza, itu sajak tahun 69. Alun ancua samparono lai. Dek Allah sabanta. Ya kan? Bisa nyo abihan dek Allah tu. Ba mangko ndak nyo abihan sampai ka Washington DC, sampai ka San Francisco, ha? Ba mangko ndak nyo ancuan dek Allah sadonyo. Kami datangkan azab yang kecil sebelum azab yang besar, supaya mereka kembali kepada jalan yang benar. Kok lai namuah jo nyo babaliak ka jalan Allah. Ah, itu mukasuiknyo. Iya kan? Jadi asal Allah ditantang, ndak ka mampu awak tu. Bu, ado uda ambo, gigi lah abih sadonyo. Kini jo angok-angoknyo lah abih. Ha, dulu gigi abih, lah samparono gigi tu abih, nyo tuka sadonyo jo gigi pasu, gagah baliak, ambo ka sinan ari rayo. Lah sudah duduak makan kue, makan nak lai, ceh. Ah, pai ka meja makan ka lakang. Atu nyo bukak gigi tu ateh bawah, nyo masuak-masuak piriang. Gigi tu, nyo agiah aia. Bao bukak gigi ko dah, ceh. Indak raso makan den doh, sabab ureknyo manutuik langik-langik. Ah, jadi dia caliak liau makan sudah tu, lah ibo ambo mancaliak. Jadi gigi ko untuak manggaya sajo nyo, iyo je. Adeknyo ndak bagigi, makan lai lah bitu. Itu ibu-ibu. Ndak bisa, bara nan karancaknyo gigi palsu, ndak kan bisa mengalahkan buatan Allah. Ah, itu nikmat nan ado di badan awak tu mah. Abih gigi asli ko, ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah kaum muslimin, pipi awak lesuik dinyo. Ambo itu nan ambo syukuri, sampai kini alun pernah sakik gigi. Duo sakik nan alun ambo cubo, Pak. Ah, tu, Pak, partamo sakik malahian. Ya kan? Nan kaduo sakik gigi. Alun ambo cubo lai. Apalah. Nan malahiakan ko, yo ndak jo ka mungkin ko. Tapi kalau sakik gigi, bisa sajo. Bagaimana rahasianya? Setiap sudah makan, kalau awak ka lalok, gosok gigi, jan mambusuak sisa makanan tu di dalam. Ha, jadi harus digosok gigi akan tidur tu. Bia lalok siang, bia lalok malam. Ambo pagi tadi dibawo dek Pak Ketua Bamus, makan lontong, apo? Lontong jo lotek. Tu banyak kacangnyo tasalek di gigi ambo. Iya kan? Ah, sudah tu ambo ka lalok, ambo gosok gigi tu. Jadi, ka pai Jumaik tadi, ambo salat salek. Ambo bauduak salek, mandi bauduak. Ndak gosok gigi lai. Ha, sabanta ko ka lah makan lo. Ha, kok ka istirahat lo, lalok ko gosok lo gigi baliak. Ibu-ibu dan bapak-bapak, buruak pulo indak ka bali, mancaliak ikan indak basisiak. Elok pulo indak bagigi, bibia sarupo gulai jangek. Ikan lah bitu bibia tu ka dalam. Sasantiang-santiang urang basaluang, kalau ndak ado gigi, lai ndak bisa saluang. Nyo tulak bibia tu ka dalam. Dek pangka saluang tu. Ah, ini nikmat Allah yang harus kita syukuri. Kalau kita baco banyak. Bu, buliah ambo tanyo, cek? Ibu nan lah manikah, nan lah baranak, ado ndak bagaduah jo suami? Ah, iyo. Tu jujur ibu tu. Kami sajak nikah sampai kini galak sajo, Ustaz, ndak picayo ambo. Sadang ustaz se lai bagaduah jo bininyo. Apo lai urang, apo mangko bagaduah awak suami isteri tu? Ha, kan itu. Partamo, apak lain, mandeh lain, hobi lain, suku lain. Sadangkan urang baradiak kakak, sabapak samandeh, ya kan? Itu bisa basalisiah pahamnyo. Apo lai suami isteri. Ya kan? Ah, bagaimana caranya menghadapi kemelut? Ya. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kalau ambo dulu, ambo lah pandai mangaji ko jo, Pak. Dulu kan telepon rumah adonyo. Alah tibo ambo di tampek mangaji, lupo ambo manelepon ibu pulang. Ya kan? Beko lah pulang ambo ko, aden ko bini uda dah. Uda laki den. Kalau lah tibo uda dima-dima tu, agiah tahu den, telepon den. Urang Bukiktinggi ko kan baden ka badannyo. Ya kan? Ah, manjawek jo ambo, ya kan? Ah, tu ndak ado lah tu. Nyo tagang lansuang. Nyo dindin pungguang ko dari lakang. Jo tinju tu. Ambo aniang tu. Ya. Itu caronyo. Kalau marabo lo awak tu tatampa lo inyo. Aniang se. Abih ko sore-sore lah sudah mandi, lah lapeh ati berangnyo tu mungkin. Nyo datang dari lakang, nyo bao minyak GPU. Dah, caliak pungguang dah tadi dah, lai dah baa. Ya kan? Ambo bukak singlet ambo, hanyo uruik-uruik jo minyak GPU tu. Kan angek-angeknyo tu. Tu ambo mambaliak se lai. Ambo cium, ndak ado ambo mandandam dah. Ya kan? Ah, sampai anak limo. Ya kan? Kalau mandandam lo awak ditingga rumah, atau makin ruwet, curhat lo awak jo urang. Ah, nyo gili di urang. Nyo kipeh saruman urang gali sate. Tinggaan se lah bini ang tu, cek. Banyak nan lain, bisa den carian, cek. Jadi, perkara rumah tangga ini curhatlah dengan Allah. Jangan curhat kepada yang lain. Labiah-labiah laki-laki curhat ka padusi, curtot jadinyo. Sudah curhat tu curtot leh. Curhatlah kepada Allah. Ya kan? Nah, yang menjadi persoalan sekarang lagi, orang ndak mensyukuri nikmat Allah, rumah lah rancak. Oto lah tabali. Tapi kenapa berselingkuh? Ya kan? Karena penyerahan diri kepada Allah tidak sempurna. Ya kan? Ada lagi yang mengatakan lebih parah sakit batinnya. Selingkuh itu katanya, ya kan? Selingan indah, keluarga tetap utuh. Di ma dapek kaji dek kaladi? Tapi kalau keluarga runtuh, yo tu. Runtuh. Tidak akan utuh. Kalau kito lai baduo sajo, suami istri, pisah, ndak ado. Nan bedo anak lah ado ampek. Nan ciek di SD, nan sorang di sanawiyah, nan ciek lai lah di SMA, nan sorang lai lah kuliah. Awak pisah. Ya kan? Ah, umua sekitar 44, 45 baru. Itu pinang sirah ikua. Lai tahu pinang siraiku, eh? Ah, kalau sarupo bak ambo ko, ko lah layu sadonyo. Ndak ado lai. Lah ibaraik daun lah jadi karisiak. Ya kan? Kalau ada ibu lah baranak ampek, ingin laki-laki manikahi ibu setelah pisah jo suami, tu urang ka main-main sajo nyo, picayolah jo ambo. Ndak ada itu. Sadang anak kanduangnyo nyo tinggaan, apo lai ka mamaliharo anak tiri. Ah, laki-laki nan mode itu tu, kalau di Padang, di Bukittinggi, namonyo apak ayam. Ah, namonyo? Ibu kalau pai ka Padang, tibo di Arosuka, lalu ka Jalan Lamo, ndak ka Jalan Lintas doh. Di muko kantua bupati tu ado foto ayam dari tembok. Nah, itu namonyo ayam kukuak balenggek. Ayam Solok tu banyak kukuak balenggek, bacari lo katurunannyo nan rancak. Ba ayam kukuak balenggek tu kukuaknyo, Pak Ustaz. Ku, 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 u, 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 u. Panjang napasnyo. Iya kan? Bagi orang yang ingin salat tahajud, tu rancak. Karanonyo jam 3 lah bakukuak. Kenapa ayam tu capek tasintak jam 3? Nyo ndak ado badomino sudah sumbayang Isya. Ah, manusia ko mangko acok takalok salat subuah, nyo badomino sampai pukul 12 malam. Atau di Sitiuang ndak ado urang co itu tu doh. Nyo tampek lain namonyo. Iya kan? Ah, ciek tu ayam nan ka bisa kito arok tu nyo. Kalau sipatnyo tiok ari, ayam jantan ko ndak ado nan ka ditiru ciek. Nyo kan gagah tu, ikua panjang, kukuak balenggek, bulu kuduak taba, susuah runciang. Iya kan? Ah, nyo bae bakukuak tu, ah, ayam batino tapangaruah deh. Iya kan? Ah, dapek jaguang dek nyo. Ko, ka, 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 ko, ka, ko, ka, ko, ka. Ayam batino jo umpan jo jaguang ko mandakek. Ndak malapor ke ka Pak KUA doh, nyo agiahan se badannyo dek ayam batino. Dek lamo batamu jo ayam jantan ko batalua. Sampai talua 20, lah mulai maram, laki ko ndak pulang. Ba mangko ayam jantan ndak pulang, Pak Ustaz, kalau bininyo lah maram. Ayam mulai maram ko, Bu, badannyo lah agak kuruih. Bulu lah tangga. Amo lah banyak. Iya kan? Ndak katuju dek ayam jantan lai. Jan lai ka magiah balanjo, pulang se ndak doh. Itulah parangai apak ayam. Baiko lah manateh talua ko basobok di simpang Koto Baru. Suaminyo ko, "Da, ambo ndak pandandam doh, Da. Lah lamo na kito ndak batamu. Talua awak lah manateh, lai ka 20-nyo manateh. Limo ikua jantan, Da, gagah-gagah sarupo Uda sadonyo. Pulanglah Uda baliak, samo kito kakehan anak ko baduo yo, Da," cek ayam batino. Lai amuah ayam jantan ko pulang? Eh, ndak. Nyo bae pantun rabab pasisi. Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Iyo kurang aja, Pak. Atu mangko ayam jantan ko satiok ari ka ari rayo nyo dabiah di urang. Nyo gilo babini se. Jadi kalau ado laki-laki sarupo itu, tu namonyo laki-laki apak ayam. Galak ibu mandanga yo. Kini giliran ibu lo leh. Ah, tu. Ibu-ibu ko ado ibu-ibu induak puyuah. Puyuah gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Tigo jari puyuahnyo, Pak. Ba mangko indak ampek tu, Ustaz? Kalau ampek jari puyuah tu, Pak, nyo basarang di ateh kayu. Karano kalau inggok di kayu harus mancakam tu. Ha. Tigo di muko, ciek balakang. Ah, jari puyuah tu ndak ado. Ah, jadi nyo basarang dalam samak tu. Lah sudah puyuah ko batalua. Iya kan? Ah, nyo tabang sajo tu, nan batino. Ndak ado nyo arami talua ko doh. Puyuah jantan lah baitu sajo di baliak batang sawit. Kama lah bini den tadi. Talua ka diarami nyo pai. Adek puyuah jantan ko raso batangguang jawab, talua ko kalua dek buah cinta mereka berdua, nyo maram. Nyo arami talua ko dek puyuah jantan. Sambia maram nyo imbau jo bininyo. Nyo kareh bunyi tu, Pak. Jadi kalau tadanga dek Apak dalam ladang, bunyi puyuah model itu, tu puyuah jantan tu. Siang malam nyo imbau bininyo, ndak pulang. Sampai talua manateh. Lah baraja talua ko manateh, lah manateh, lah baraja tabang. Batanyo anak puyuah ko ka apaknyo ko, "Pa, awak caliak buruang lain ado mama, Pa. Mama awak ma?" Kecek apak puyuah, "Itulah, Nak. Amang ilang dak tantu rimbonyo, kama ka dicari. Kok mati ndak jaleh kubuanyo. Kini saba sajo, Nak, apa ka lai ado." Itu kato apak puyuah ka anaknyo. Ndak ibu mandanga tu? Alai tahu ibu kama induak puyuah tadi? Lai? Mancari laki lo ciek lai, iyo gata. Samparono gatanyo. Laki lah ado, hanyo laki ciek lai. Abih ko lah batalua lo jo laki baru tu, nyo tabang lo lai. Balaki lo ciek lai. Jadi apak nan baladang-ladang, basuo dek apak puyuah batino tu dalam ladang, dabiah sajo lah. Nyo balaki panjang sajo. Yeh. Ah, tandonyo puyuah jantan jo puyuah batino, Ustaz, bulu samo. Kalau puyuah jantan bunyinyo nan sarupo tadi. Kalau puyuah batino ko itu sajo, cer. Cer, cer. Piaka panjang, balaki panjang lah. Ah. Mensyukuri hidup berumah tangga. Kalau kita berhasil, kita akan bisa mensyukuri hidup di negeri kita ini. Kalau di rumah tangga kita telah aman, masyarakat akan aman, ndak akan payah petugas mengurus kita. Karena di rumah terjadi keluarga yang islami. Keluarga yang taat. Kalau rumahnya jauh dari masjid, ayah menjadi imam, istri dan anak menjadi makmum. Setelah mereka salat, mereka bersama-sama gantian saling menyimak membaca Al-Quran. Al-Quran itu obat, bukan obat lahir saja, tapi obat batin. "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa'un wa rahmatul lil mu'minin." Ya kan? Ah, jadi kita mulai juga di rumah tangga. Saya sangat yakin, bapak-bapak dan ibu-ibu yang terhormat, semakin hari negeri kita ini akan semakin baik. Jangan kita tukar nikmat Allah dengan kekafiran. Bertambah banyak nikmat Allah, bertambah taat kita kepada Allah. Kalau ndak biasa selama ini salat berjamaah ke masjid, biasakanlah. Iya kan? Kalau ada kita yang berselisih paham, bermaaf-maafanlah. Iya kan? Kalau ada yang dengan kita berumah tangga, lupa orang tua kita maliek-liek urang gaek. Ya kan? Kalau jauahnyo, WA-nyo, teleponnyo. Kalau dakek, caliaknyo. Ambo minimal dulu urang tuo ambo nan laki-laki, Bapak. Nyo kan petani. Satiok sudah Jumaik, anyo pai ka rumah urang tuonyo. Ya. Ah, ini bapak-bapak dan ibu-ibu. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, tausiah kita. Saya doakan selalu nagari Sungai Duo ko aman. Masyarakatnyo saiyo sakato. Yang bersuami istri selalu bahagia. Yang telah jadi kakek nenek menjadi rahmah, kasih sayang. Yang masih lajang tapi sudah punya mata pencarian, segeralah menikah. Anak-anak sekolah yang KKN, itulah semester bara kalau KKN ko, nak? Anam. Nah, lanjutlah kuliah. Karena apa? Ibarat urang ka manjuluak buah, nak, sekolah pendidikan itu pangalan namonyo. Kalau pangalan awak lah ado, nanti tingga manjuluak buah sajo lai. Nah. Iya kan? Nah, pangalan ado. Nyo nan banyak, buah-buahan banyak, pangalan awak ndak ado. Awak tamaik SMP nan diterimo urang tamaik kuliah. Tapi kalau nan rancak bana, ada seorang sarjana pertanian, urang Alahan Panjang, nyo ndak mancari karajo doh, nyo lah doktor, doktor sarjana pertanian. Dia kembali ke kampung dan dia olah dengan ilmunya di kampus bagaimana cara bertani agar hasilnya berlipat ganda. Sekarang dia sudah jadi miliarder. Bapak Ibu, kalau ado nan salah sajak ambo mangecek tadi, ambo mohon maaf ka jamaah jo Pak Pengurus, Bapak Anggota DPR, Bapak Ketua, Bapak Wali Nagari, Bapak Camat, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu. Lai diagiah maaf ambo tu ah. Ibu-ibu ndak ado nan salah doh. Sakali lai ambo doa masuak sarugo. Amin. Buliah ambo bapantun ciek? Dima latak jalan ka Taluak, dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang di Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima tadi pintu ka masuak, sinan lo pintu ka kalua. Lah ambo lapeh jamaah jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Ah, pulanglah lai. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inyiak Ristawardi melaporkan.